Mae'r mesurau newydd yn cyrchu un nod allweddol, achub bywydau. Mae 20% o'r holl ddamweiniau ar y ffyrdd yn digwydd i yrwyr dan 11. Ond ai dyma'r ffordd i ddechrau newid hynny? Bendant, dim cwestiwn amdano fo. Mae yn beth sy'n mynd i bara gweddill o'i hoes nhw, a mae'n bwysig bod nhw'n dal i fyw am dipyn o flynyddoedd wedyn lle a pobl eraill hefyd yna. Mae'r adran drafnidiaeth yn awyddus i roi pwyslais newydd ar reola'r ffordd fawr. Bydd gyrwyr sydd wedi pasio hefyd yn cael eu hannog i gael hyfforddiant ychwanegol. Mi alla hynny arwain at yswiriant rhatach. Ymateb cymysg a fwyd y Mangor heddiw. Mae'n berig ar y lôn, mae yna gwirion ar lôn, mae rhaid i rhywbeth gael ei wneud. Dwi'n meddwl yn deg iawn, mae'n dibynnu ar be ydi achos y ddamwain a dweud y gwir. Os maen nhw wedi yfed y gyrru, dwi'n cytuno. Mae yna lot o bobl hynach yn cael damweinio wan lle, so dwi'n meddwl bod o'n syniad da iddyn nhw trio test hefyd. Mae'n debyg na drwbl o'r rhan fwyaf hana ni sy'n drifio ysbrynyddoedd, dwi'n nad ydyn ni ddim yn meddwl bod ni'n colli'r sgiliau. Sbi ar yn had i'n drifio wan, lle os o'n ei da. Mae'r cyhoeddiad wedi siomi rhai. Mae'r Llywodraeth wedi gwrthod y syniad o roi cyfnod prawf i yrwyr newydd a chyflwyno platiau newydd yn dangos y llythyren P. Fydd y drefn newydd ddim yn plesio pawb. Bydd genhedlaeth newydd o yrwyr yn ei chael un fwy anodd nag erioed o'r blaen. Ond y gobaith ydy y bydd hwn yn gam pwysig at wneud y ffyrdd yn fwy diogel i ni gyd.